Ekuseba fethu. Igama lami uSnazi, ngicomedian, ngisho ama jokes. Ngisacela ukumshanga 2 if not 3. Lalela. Kambani sosibizela amabhinqa wakho amagay. Awunayo ne-fashion sense. Ngithi mina ishoks lika Brad ungaliskena kuzophuma iflavor yiphi le 15 rand. Hayi futhi ngcono ngithi ubhuku masingaskena ishoks lakhe ngaphuma iflavor yiphi leyo mkhakha. Last uDJ Karime kakhapha abafana bamabhayisikili eCape Town, nawumthola khapha ebhavini ne. Ngani uwomile, ngizokuthumesha kanjani? Ngicela nimbhekeni. K1 yonke uyaziwa. Trenda njengepiano lo. Lona-ke bafowethu uvula iy'nyawo zakhe ukudlula the way avula iy'ncwadi zakhe ngakhona. Wo wo wo. Wena mngani wami, ekhanda lakho duma imali engena ngomzimba kuphela. Hayi wena inhloko yakho. Yes. Round up. Ungavula amazinyo uthi pendi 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 bhayizo bhayizo mama linga linga pendi. Ikuwe. A crowd, a crowd. Kula no organizeke.